Pasangan, pasangan. Pek, Pek, rem dia merah, Pek. Lah ilang timbua apa tu, atau? Ado talalu tu. Udah selesai kecil lah. Yalah. Awak lah minum. Hah? Minum awak dulu lah. Jadi sampai kok 10 minit lah. Weh. Kalian undang apa gitu. Open dulu ni. Ampia. Ini ada dua lemak ni. Lapeh kan dia duo-duo, ni ndak ado siko-siko lapeh tu. Duo-duo pasang. Oh, duo pasang jan jaleh lah. Si Imun yo, ayo. Ni mas dia apuak lah. Hah? Apuak lah. Imun. Ya. Laweh. Padang Laweh. Di ma Padang Laweh? Padang Laweh, Ladang Laweh. Laweh. Ladang Laweh. Ini di apa, di Cubadak ya ini. Kenapa Cubadak? Ini apa dah? Apanya? Baju ni dia sponsori. Yo. Ado bajunyo dan apa? Ado, ado, ado. Kau cakap si Datuk mungkin salah. Wah. Awak nan cair dak, malah bagi buat. Kalau banyak bos, sponsor datang. Nyo lah, nyo dia lah, dek siapa? Dek Pak Datuk Sinari. Ah? Oh, video ni. Di radio orang mana? Ya. si Opi. Dia potong si Opi tu.